Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha siza ke nalanto kuthiwa i-transfer news ngakumbi pha kweqela lamakhosi Kaizer Chiefs. Baphulaphuli ke zithi ke indaba masiqale pha ngewinga efunwa kakhulu pha liqela leKaizer Chiefs pha kwiqela leStellenbosch ulange lihle kaphili. Into ke ithi ke baphulaphuli ke ngolange lihle kaphili iKaizer Chiefs ayizimiselanga kuhlehla. Umlomzana uKaizer Junior Mutaung ebambene nomqeqeshi weKaizer Chiefs pha uFernando da Cruz bafuna ukwenza sure into kubana le deal iyaphumelela ikalange lihle phili kunye neStellenbosch. Abafuna ukuyiyeka konke mame ngenyawo amandla bawakhuphe wonke. Kodwa ke kunento ethi ke baphulaphuli iqela leStellenbosch lemila kula 16 million alijiki. iKaizer Chiefs kwelinye icala ifuna unikeza ngoDuprez ineplayer futhi yesibini efuna ukuyikhupha ke ngoku ezonikela ngayo ukwenza into kubana ke ngoku iStellenbosch sikwazi noko kuthamba. Ithi iKaizer Chiefs zawunikeza iStellenbosch uDuprez for free, iphinde ikhuphe enye iplayer yesibini engakayibizi ngegama for free, ukwenzela into kubana iStellenbosch noko sehle noko ngamandla. iStellenbosch simile sona sithi i16 million sayifuna ngale nkwenkwanyana, futhi ke zikhona nezinye izinto ezinye offer ezivelayo pha phesha kolwandle. Bathande nokuzijonga abafana abadala okanye ke into awusuke yenzeke ke xa ucaba ke le deal ayiphumeleli. Ulange lihle kaphili uzawuhlala ke de kuphelelwe icontract yakhe pha kwiStellenbosch, asukume kumfana omdala ngqawuze ngenyawo zakhe abheke kule team kafuna ukuyidlalela. neStellenbosch fesimisa ingqondo kule nto siyenzayo, singenzi nje sitshwabaze, ngoba kaloku ukhumbula uPulemoti yenza lento iGolden Arrows ayafuna ukumkhulula abheke uKaizer Chiefs senza lento ibiza imali ezinkulu. Yasuka icontract yaphela, wasuka uPulemoti akaphinda ayivuselela icontract, wasuka mahala free of charge wabheka pha uKaizer Chiefs. Yabona ke ngokusekubhlungu yenzekile lento nalapha kuvele bhayi nakuBatman iqela leCaptain Spurs labe letshona livela lengafuna udelize nanto ecacayo pha uKaizer Chiefs. Yasuke yaphela icontract, asuka iCaptain Spurs yehla bheka kumveke yabheka ehlathini, wasuka ke na ke pha uvele bhayi ngqawuza kunye noBatman babheka uKaizer Chiefs. Iza kwenzeka ke lento pha kulangele lihle phili lilibele ukudlalisa ke iqela ke leStellenbosch. Sithetha nje nawe ke ngokulangele lihle phili upha ke kwelaseDurban ku-pre-season abafana abadala ehamba neqela leStellenbosch okwaziwa ke ikamva lakhe kubala uphelela phi kusenokusaka umfana omdala esayine neKaizer Chiefs ngoba kuthiwa ingxoxo zishushu etafuleni. And ke ngoku umlomzana uKaizer Junior Mutaung kunye ke nomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs Fernando da Cruz abazimiselanga kuhlehla kule deal, bafuna ukuyenza ibe impumelelo. Kusenokusaka kusasa kulangele lihle phile sayine neKaizer Chiefs ningothuke ke baphulaphula, kodwa kuba yenzeka ngalonto kuthiwa ke mhlawumbe uyawuhlala ulange lihle lo deskithi contract yakhe iphele, asukuma umfana omdala ziyele kule team ke afuna ukuyijoina. Injalo ke baphulaphula ke singene kwinto kaMabasa. uMabasa kuvakala ngathi into yakhe neKaizer Chiefs ayinoba salunga emvelo kokubana ke iKaizer Chiefs yasayina apha ukhanyisa mayo ngokusesikweni. iKaizer Chiefs ngokuyacela into kubana ke mayijonge umcimbi left back, ileft back zayo uBradley Cross kunye noPasa kaMako bonzakele. iKaizer Chiefs kuthiwa ngoma iphosa amehlo pha kuFawaz Basatien, ingathi izinto zakhe uBasatien azihambe kakuhle pha kuqela ke leSundowns. Kuthiwa ke iKaizer Chiefs mayikhawuleze ityikitye la player. Asazi ke baphulaphula mani thini nanina nguwe nombono, asifuna ungena kakhulu entweni kaBasatien ngoba wangqawuza ke ngokwakhe wabheka pha kuSundowns. Kodwa ke shem ayinto bana wayifuna ubheka kuSundowns umfana omdala, zimeko zamthatha zambeka pha. Umfana omdala wayejonge iKaizer Chiefs neKaizer Chiefs ayimfuna shushu umfana omdala, kodwa ke imeko zamthatha zamphosa pha kwiSundowns. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho into kubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa
elizayo kakuhle babukeli.